Muchas gracias por estar acá, gracias a Berkham por este espacio, gracias a ustedes por estar aquí. Bien, unas bandas bien después por ahí, que bueno que están. Y vamos a empezar con una bonita de este disco nuevo, LP. Para todos los que en algún momento algo sacaron algo, les da miedo hacer esta rola, es un canto contra el miedo. Vamos a ver.